I've heard nga lilima kamo nga burugto. Lima or upat? Upat. So, pira na an naka-graduate ha iyo via 4Ps ngan pira pa iton mga miyembro pa ba ini hira nga tutulubong nga naeskwela nga bugto? Kuan kami, ma'am. Upat kami nga magburugto, tikang han 4Ps, naka-graduate na kami. Duduha. Oo, duha na kami. Ano an kurso han usa? An usa, Bintech Automotive, yana. Currently, nagwo-work na hiya, iya gin-work, ano, gin-immersionan before ha Tacloban. Yana, gintawagan hiya hadton Sabado. Gintawagan hiya, nag-start na hiya kakulop. Then, may-ada pa kami duha nga bugto, puros babayi, an usa second year college na yana, an usa adi grade 8. Ini namon grade 8 cover pa hiya han 4Ps. I see. So, yes po, 4 years. Diin hiya nag-graduate? Ha Biliran Province State University. Pwede po ba kami maistoryahan pa kung along the way han 4 years nimo ha college, han nag-eskwela ka, ano an pinaka-memorable moment mo nga diri mo mangangalimtan as a 4Ps member? Way back before, since tungod dito nga grants nga amon nakukuha, nakabulig. Labi na hadton time nga it akon amay, usa la nga mangirisda, it akon iroy, ada la balay. Tungod hin kakuri, umabot kami hin time nga hapit diri na kami makatapos pag-eskwela. Kay tungod kuan, damo it financially unstable kami. Then, salamat an 4Ps, dako hiya nga ambag ha amon, kay nakakalahutay, bisan hin panggagmay-gagmay.